ko seh. 20 caang 24 kan kau hna lai. Lamkaltu dal 20 caang 24. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a ka fialmi rian Pathian velngeihnak thawngṭha chim hi ka lim khawh paoh ahcun ka nunnak hi cu zeihmanh ah ka rel lo. Tuzing ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu harnak kha hrial hlah tong ti a si lai. Tuzing ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar ahcun harnak kha hrial hlah tong ko ti si lai. Hrial hlah tong ti si lai. Hika hin lamkaltu dal 20 caang 24 ka van nolh ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a ka fialmi rian Pathian velngeihnak thawngṭha chim hi ka lim khawh paoh ahcun ka nunnak hi cu zeihmanh ah ka rel lo. Cu hnuah Thesalon cakuat pakhatnak dal thum caang thum kan kau ṭhan hna lai. Thesalon cakuat pakhatnak dal thum caang thumnak ka van rel ṭhan lai. Nan cung i a tlungmi hremnak nan inmi ruangah hin ahohmanh nan i letnak hnga lo nanmah cu thazaang pek awkah le nan zumhnak ah fek tein nan dir khawh nakhnga nanmah bawmh awkah amah cu kan hun thla. Kha bantuk hremnak kha Pathian nih nan cungah tlung seh a timi a si ve ko ti kha nanmah hrimhrim nih nan hngal. Thesalon cakuat pakhatnak dal thum caang thum nan cung i a tlungmi hremnak nan inmi ruangah hin ahohmanh nan i let nakhnga lo nanmah cu thazaang pek awkah le nan zumhnak ah fek tein nan dir khawh nakhnga nanmah bawmh awkah amah cu kan hun thlah. Kha bantuk hremnak kha Pathian nih nan cungah tlung seh a timi a si ve ko ti kha nanmah hrimhrim nih nan hngal. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin ah hin mi tampi nih hin kan ca i a ṭhami thil hi kan hrial tawn. Nihin ah mi tampi nih hin kan caah a ṭhami thil hi kan hrial tawn. Zeidah kan hrial tawnmi si? Hneksaknak te hna, harnak te hna, buaibainak te hna hi ton kan duh bak lo. Pathian fa kan si kan i ti ko nain harnak ton hi kan duh bak lo i kan hrial. Hneksaknak ton zong kan duh lo kan hrial. Buaibainak ton zong hi kan duh bak lo i a si kho chung in cun kan hrial. Nain na nunnak ah hin harnak hna hi nangmah ṭhatnak ca an rak herh ve i hneksaknak zong hi na nun ṭhatnak ca an rak herh ve hrimhrim mi an rak si. Sinain caan tampi ahcun kan ca i a ṭhami thil hi kan rak hrial tawn hna. Hneksaknak, harnak ti bantuk hna kha kan rak hrial tawn asiloah kan zamtak mu. A si khawh ahcun mu a zam bak in mi tampi hi kan zamtak. A ruang cu harnak ton kha kan huam lo mu. Harnak ton kha kan duh lo caah khan kan zamtak. Buaibainak ton kan huam lo, kan zamtak. Hneksaknak ton kan huam lo, kan zamtak. Asinain dawtmi hna, harnak hna hi kan inn hi an rak herh ve hrimhrim. Pathian fa kan sinak ah hin mu Rom dal nga ka van kau ta hmanh u law. Rom dal nga caang thum caang nga. Rom dal nga caang thum in caang nga ka rel lai. Cun harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter i in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toi ti. Ka hin Paul tu nih cun harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko tiah a ti. Paul a nunnak kan zoh tikah hin harnak hi a hrial bak lo, a ton bak in a ton timi kan hmuh khawh bakmi cu si. Hneksaknak zong hi zumhnak i kan pale simi hna nih hin ti hneksaknak an rak ton tikah an rak hrial bak lo, an rak kaltak bak lo, an rak ton bak ko mu. Cu hneksaknak an rak tonmi mi thawng in dakaw an zumhnak cu a rak ṭhen cu. Cucaah cun Pathian nih si hna seh ti a rak duhnak hna cu an rak phak khawhnak a si cu. Cucaah cun tuzing han dawtmi hna harnak hneksaknak ti bantuk kan ton tikah khan hrial hna hlah usih, zamtak hna hlah usih. Khakha nangmah ca a ṭhami a si ti kha tuzing zong ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. A taktak le a ngaingai ti ahcun Bible le bang nih cun hneksaknak a phunphun nan cungah a tlun tikah a ti. Mu mi van ṭha ah mi thluachuak ah i rel u tiah a ti. A ruang cu cu hneksaknak hmang in cun lianngan bik Pathian nih hin kan nunnak in thazaang le ralṭhatnak bia hi a kan chimh tawn. Zumhnak i kan pa le pawl zong zoh u law Bible kan rel a si ahcun hneksaknak an tonmi chungin khan Bawipa nih kan thazaang peknak bia le ralṭhatnak bia kha a chimh lengmang hna kha. Jeim nih zeitindah ti hneksaknak a phunphun nan cungah a tlun tikah a ti cu mu kha van kau ta u Jeim dal khat. Mi van ṭha ah i rel u a ti. Jeim dal khat cang hnihnak ka rel lai. Jeim dal khat cang hnihnak ka u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha ah i rel u. Ka u le ka nau hna nan cungah ti hneksaknak a phunphun a ti mu harnak a phunphun hneksaknak a phunphun nan cung i a tlun tikah van ṭha i rel u zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak nan tei tikah in khawhnak kha nan ngei zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u tiah ti. Jeim nih cun ing kho loin nan um sual nakhnga lo a dongh tiangin ing ko u tiah ti. Caan tampi ah cun harnak kan cung i a phunphun tlun tikah khin Bawipa nih a kan kaltak cang rua ti bantuk lungput kan nei. Bawipa nih a ka philh rua ti bantuk lungput zong khi a neimi tampi kan um. Sihmanhsehlaw dawtmi hna, Jeim nih cun ka u le ka nau hna ti nan cungah hneksaknak a phunphun a ti. Hneksaknak phun khat lawng hmanh sehlaw hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu a ti nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho lo um sual loin a dongh tiang ing ko u tiah ti. Nihin ah hin Pathian rian ka ṭuannak zongah hin mu ka hmuh khawh bakmi cu ti hneksaknak a hrialmi le hneksaknak a tongmi nun kha ai dang tuk. Harnak a hrialmi le harnak a tongmi nun kha ai dang tuk. Thawngṭha an chim ahcun theih khawh si lo. Pulpit i thawngṭha an chim tu cun theih khawh a si lo i nun ah khan ai dang tuk cang. Hiti kan cawlcangh ti ah khan nun ah khan ai dang tuk mah ka ka hmuh khawhmi cu si. Aw anih hi cu harnak a hrial lomi a si. Zei ruangah thil a tonmi kha a ton dan a thiam tuk. In khawhnak a neihmi le tuar khawhnak a neihmi nih khan ah mi hi cu harnak a hrial lomi pei si hi hneksaknak a hrial lomi si timi kha hmuh khawh tuk si. Nan thawngṭha an chim tu ahcun hngalh khawh si lo. Zei ruang an ahcun chim thiam kha minung tampi nih uar tuk cio si caah khan ha upo ka chim thiam i zuam a si cang caah khan ti. Sinain harnak a hrialmi le a hrial lomi nun cu ai dang tuk. Hneksaknak a hrialmi le hrial lomi nun kha ai dang tuk hringhran. Cucaah tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu harnak kha hrial hlah tong ko. Hneksaknak kha hrial hlah tong ko ti kha tuzing zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Asinain te nena Pathian fa simi hna nih hin kan zamtak lengmang hna. Harnak zong kan zamtak, buaibainak zong kan zamtak. Harnak hmete kan tonmi an he te kan au cu mu. Buaibainak hmete kan tonmi ah hin Bawipa khuazei ah dah na um tiah kan au cu mu. Tukforhnak hmete kan tonmi Pathian khuazei dah na um na ka kaltak maw tiah he tiah kan au mu. Zia na philh maw dawtmi hna? Johan thawngṭha dal 16 caang 60 le caang thum ah pei sorry caang 30 le caang thum ah pei Pathian bia nih chim ko kha. Jesuh nih keimah hi nan i pehnak thawng in lungdaihnak nan hmuhnak hi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna la ti bak ko cu mu. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ti bak ko. Hi kan Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ah hin Bawipa Jesuh nih hi vawlei nin harnak an pek hna lai a ti bak mi si. Zia harnak nan tong bak la a ti ko mi cu hrial cu kan i zuam lengmang. Harnak nan ton bak la a ti ko mi cu zei ruang ah dah cu harnak cu hrial kan timh lengmang dawtmi hna? Na hrial zong a ra ṭhan hrimhrim lai. Cucaah cun hrial i zuam hlah, tong bak. Na ton duh lo ahcun na thawn tu khi si ko. A ruang cu Bawipa Jesuh nih nannih nih keimah hi nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuhnak hi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek bak hna lai ti. Cucaah cun chim duhmi cu ṭih hlah u, ṭih hlah u, ka tei cang tiah a ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai ti nain Bawipa nih cun lunglawm tein um u tiah ti. Zei ruangah vawlei cu ka tei cang tiah ti. Zeidah ka chim duh? Bawipa nih cun vawlei ah hin harnak a um lai tiah a chim nain hrial u a ti bak lo. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Cucaah cun zamtak u, hrial u a ti bak lo. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw tong u ti, ṭih hlah u, tong u. Zei ruangah vawlei cu ka tei cang ti hallelujah. Tuzing ah dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih hin harnak nan ton bak lai te. Vawlei nih harnak an pek bak hna la ti nain kha harnak kha zamtak hlah u ti, kha harnak kha hrial hlah u. Ai ṭial bak lo Bible ah. Harnak hrial u timi ai ṭial bak lo. Nizan ah ka chimmi ka zeidah hrial u ka ti, sualnak ka hrial u ka ti. Harnak le sualnak cu ai dang cu. Sualnak cu hrial u ti Bible nih nan harnak cu hrial u ti bak lo. Mu ka. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw hrial u a ti lo, tong u a ti. Zei ruangah ka tei cangmi si tong u. Tong u, hrial hlah, tong, tong. Zei na ṭih, Pathian fa na si. Bawipa nih vawlei a tei cang i cu a teinak cu nangmah le keimah hi a kan pek cangmi kan si. Cucaah cun ṭih hlah, tong ko ti kha tuzing ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Teinak a kan pek cang caah dawtmi hna tong ko hna sih. Nin minung tampi cu zoh u law rian kan ṭuannak ah khin buaibainak tlawmpal te um men ah rian phuah kan i tim bak cu. Tahchunhnak ah atu kan upa cu vawlei ah khin a nung ti lo mu a thi cang. Voikhat na cu a van ka chawnh le ka ra la a ti ka ra la a ti le zia susi na ṭuan lio si lo maw a ka chawnh ka 11 hrawng si le zia na ṭuan lio si lo maw zia na rat la na off day ma si ka ti si hlah a ka ti ka huam ti lo ka ra la a ka ti le zeitlun na hong tuah la ka ti le ka um ko la a ti zia ka ti le ka boss pa he kan i si le ka huam ti lo a ka ti zeithlen na ni sik ti le ani company pak su si zong company pakhat le pakhat i ai lo rua lo mu a item hi ka hei thei ve lo le ti ka tuan bal lo mi si ca khan ani kha TGC company se le zeidah a boss pa nih khan hiti deuh hin na tuah awk si ti a hei chimh rua le na ka chimh hau lo ka thiam tuk mi si hei ti rua la a boss pa nih khan nangmah ma boss keimah dah boss ati le mah bia te cu a hua ko cu nangmah ma boss keimah ma boss eh, nangmah ma boss keimah dah boss ati le nangmah ati le ka chuak ati ko a chuak ko Uber rak i hlan dah hong phan ko tlawmpal ah cu hong phan ko kha zeidah ka chim duh rian kan ṭuannak ah khin mah bantuk harnak kan tonmi mu ruang te hmanh ah khin kan rian khi kan chuahtak ngol kan i tim kan buaibai kan hei huam lo ning ka chim duh mi mu harnak ton te zong kan hei duh lo ning kha kan hrial si lo kan zam tak bak ko cu kha ku pa tu a zam tak bak kha a ton mi te nih khan a rian kha ai ngol bak ko kha Tuzing ah kanmah nunnak zong ti van i check hmanh hna usih law rian kan ṭuannak ah harnak tlawmpal te kan tonmi ruangah kan rian hi ngol kan duh kan zamtak zamtak kan timh a cheu cu kan zamtak atu zongah ṭhitumnak hi zoh ko hmanh usih law harnak me te ruangah hin nu le va zong kan i ṭhen cu mu kan i zamtak cu mu kan i kaltak cu mu. Harnak hme te ruang ah khan ngol kan duh ah ka ṭuan kho ti lo kan ti he tiah kan phunzai kan au. Dawtmi hna, Pathian fa a simi hna nih cun harnak ton ding ah hin timhcia tein kan um a hau. Innchung khar zongah ah nu le va a simi hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu nu le nih a kan hrinmi hmanh pei kan lungput ei khat lo cu. Nu khat pa khat hmanh pei kan lungput ei khat lo cu zeitindah mi le mi simi nan lungput ei khah khawh lai? Zeitindah nan ruahnak cu ei khah khawh lai? Mah bantuk ah kan cu ah hihi ah hin cu buainak a um te lai timi cu nan ruah cia bak a hau mu. Nan ruah cia bak a hau. Mah tikah hin mu hi ah hihi cu in khawh kai zuam la, tuar khawh kai zuam la timi tiang in khan timhcia tein kan thinlung kha mu kha harnak kan ton ding mi ah khan timhcia te bak in kan um kha a hau. Atu zong zoh u law Khrihfabu ai ṭhenmi tete ah hin mu Khrihfabu i ṭhennak a ruang khi a tampi cu ka va thei lo na mu ka theih khawh tuk zong ah kin ti pakhat le pakhat hei i rem lo ruang hei ti le mu te hna ah khin dakaw kan i ṭhen ko cu. Khrihfabu kan i ṭhennak a ruang zong khi pakhat le pahnih kan dihlak te i rem lo ruang a si lem lo cu. Zeimawzat te i hmuh thiam lo ruangnak ah le i rem lonak ruang bak ah bu te hna hi i ṭhen si ko cu mu ka kan um ṭi duh ti lo cu. Hmunkhat ah kan um ṭi duh ti lo cu. Hmunkhat ah Bawipa kan thangṭhat ṭi duh ti lo cu. A tak tak ahcun tuak u law mah zong kha e hi ah hin zeitindah Bawipa nih zeidah a kan duhpiakmi si hnga timi tu kha ruat loin khan kha kan tonmi harnak tu kha kan zamtak. Dawtmi hna, harnak ton ding ah hin timhcia tein na um a hau. Khrih ralkap na si maw? Khrih ralkap na si bak ko ahcun harnak ton ding ah hin timhcia tein na um a hau. Timhcia tein na um a hau. Ralkap nih khin ral an hrial lo. Ka nolh rih lai mu. Ralkap nih khin ral an hrial bak lo. Cu bantukin Khrih ralkap ṭha na si ahcun harnak kha na hrial bak la lo. Mah nan Khrih ralkap ṭha na si lo tu ahcun harnak kha na zam tak lengmang ko lai. Buaibainak kha na zam tak lengmang ko lai. Hneksaknak kha na zam tak lengmang ko lai. Sinain vawlei cung hmanh ah ralkap ṭha nih cun ral hi an hrial lo. Cucaah tu zing thazaang pek kan duhmi hna cu Khrih ralkap ṭha ka si nei ti bak ko ahcun harnak kha va hrial ti hlah, hneksaknak kha va hrial ti hlah ti kha thazaang pek kan duh hna. Tahchunhnak pakhat ka van chim lai mu. Innchungkhar kong pakhat si ko seh ti. Korea nu kan unu pakhat nih hin pastor nu hi van chawnh. A van chawnh i timi cu pastor te ka nupi hi nungak a nei ti. Ka nupi nungak ngei i kan nih cu a kan duh ti lo ti. Mah ruangah hi me ka ngaihchia tuk a ti. Kan ram ah ka kir la ti. Korea ram ah ka kir la um ka huam ti lo ti. A ti i pastor nu nih khan thla campiak. Thla campiak i a timi cu Korea ram i na va kirnak cha cun ti maka thlacamnak tlang rak ra law ni 40 tu hi rawl rak ulh deuh law zeitindah na ruah tiah ti. Mah bantuk harnak a tonmi te kha zamtak bak timh ve ko. A zamtak nik kha a tonmi buaibainak kha a zamtak nik ve ko i ka ram ah ka kir cang la ti. Nan pastor nu nih thla campiak i na ram i na kirnak cha cun hika hin ni 40 tu Bawipa mithmai kawl law tiah khan a ti. Amah zong fakpi in mu khua a ruat i anih kha Khrihfabu ah nubu upa si mu deaconess si i Pathian ai bochan ve mi cu si ko mu. Sinain a tonmi harnak te kha te chikkhat te kha mu a ton dan a thiam ve lo tikah khan mu zamtak bak kha ai tim ve ko cu. Nain pastor nu nih thla van campiak tikah kha bantuk in a van chimh tikah cun oh hi thil hi zamtaknak in rawh thlacamnak tu pei ka ton awk si hi timi te kha biakhiahnak van tuah tikah cun hi ka hin a rak ra i ni 40 Bawipa hmai hong kawl tikah zeidah ai thleng te cu a tawifiannak mu ka chim lengmang mi si ko caah ti amah nunnak a vei thlen le thluachuah va co khi cu um rih seh mu a va nunnak bak khuaruahhar in ai thleng ciamam le mah rawh ulh ni 40 ai lim hnu ahcun a va nih cu a nungak cu a pehtlaihnak vialte a chah dih le hika hin an pa cu a rak ra i thawngṭha rak ngai i a mitthli lawng te a tla te zei ruang thla mah tluk in ka mitthli hi a tlak hnga ti ah khin amah hmanh nih khin pastor nu nih khin ai hel a ti. Mah ca cun zei paoh siah ni sarih hi kan nu a rak lawi in cun ka ul ve la ti a ti. An nu a dih lei ah khan a rak vehmi kha si lo mu. Mah khan an nu a van i lim bak in khan an pa kha ni sarih rawh ulh ah khan a van ra ve. Mah in cu an pa zong cu Bawipa he an i tong le a mak tuk. Ni sarih rawl a ulh hnu cun Bawipa nih mah cucu Bible siang va kai, seminary va kai a ti i Bible siang a kai i pastor a si. Cu pa cu pastor si i atu ahcun te mah pastor pa nih khan mah an pa nih khan mu mah tluk i nungak ka neih lio hmanh ah khan na rak ka zam tak lo i ro ulh thlacamnak tun rawl na ka ulh piak thla na ka cam piak atu hi cu nangmah na bawi caan si ve cang la nangmah na bawi caan si ve cang lai tiah a ti ti i an i daw tuk a ti mu an i daw tuk cang te kha zeidah chim ka duh mu Ka ka zawn te ah khan zeitluk in dah ti a tonmi harnak a leh dan te kha zamtak lo tu in khan ni 40 le zan 40 rawh ulh tu in khan Bawipa hmai kha rak kawlnak tu ah khan a hman ti kha ka chim duhmi cu si. Na minung tampi cu harnak tu kha ton kan huam lo i he tiah mu zamtak tu kha kan i ti. Zeicahdah na harnak hna kha na hrial? Mu caan saupi a si ṭung lai lo. Zeiruang dah serem lonak te kha na hrial? Na nun chung vialte serem lo na um peng ṭung la lo. Na nun chung vialte hi harnak na ton peng ṭung la lo. Job zong kha Bawipa nih kum sarih masi kha kum zeizah chung a hneksak kha pin kha a hneksak ti ṭung lo. Bawipa nih hin an hneksak peng ṭung lai lo. Bawipa nih harnak hi an tonter peng ṭung lai lo. Bawipa nih serem lo an umter peng ṭung lai lo. Bible nih pei ti ko cu zeizong vialte caan um dih a ti ko cu te. Mah caah cun dawtmi hna harnak kha hrial hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Harnak ton ding tu ah khan timhcia tein um ko hna usih. Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang thum ka kau lai. Sorry, Timote cakuat pahnihnak si lai mu. Timote cakuat pahnihnak pakhatnak si lo pahnihnak dal hnih caang thum si lai. Timote cakuat pahnihnak dal hnih caang thum. Khrih Jesuh ralkap zumh awk tlak bantukin sifah innak ah khan ing ve ko. Ka rel ṭhan lai. Timote cakuat pahnihnak dal hnih caang thum. Khrih Jesuh ralkap zumh awk tlak bantukin sifah innak ah khan ing ve ko a ti. Sifah innak ah khan ing ve ko. Hrial hlah ti, harnak ka hrial hlah. Khrih Jesuh ralkap zumh awk tlak bantukin sifah innak ah khan ing ve ko ti. Mu harnak le dawtmi hna hneksaknak caan tawite chungah hin na tuar khawh bak lo cun ralkap ṭha na si lo tinak si ko. Ahohmanh kan si ah harnak hmete hneksaknak hi kan tuar khawh lo a si ahcun Khrih Jesuh caah cun ralkap ṭha kan si lo tinak si ko. Ralkap ṭha a simi hna nih cun harnak ton dingah khan timhcia tein an um. Cucaah harnak hi hrial ti hlah tong. Harnak hi hrial ti hlah tong. Zei ruang ah dah harnak hi hrial hlah tiah tuzing ah hin kan ti hna ti si ahcun harnak a hrial bal lomi Pathian rian a ṭuanmi kan si caah kan timi hna si. Zei ruang dah hneksaknak hrial hlah, harnak hrial hlah, buaibainak hrial hlah tiah tuzing ah hin kan ti hna ti a si ahcun harnak a hrial bal lomi Pathian rian a ṭuantu kan si caah khan na Pathian zong hi a rian na ṭuan piakmi na Pathian zong hi harnak a hrial balmi si lo. Cucaah cun nangmah zong harnak hrial ve hlah ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Na biakmi Pathian hi harnak a hrial bal lomi a si caah khan nangmah a fa na si caah khan nangmah zong harnak hrial ve hlah. A rian kan ṭuan piakmi Pathian hi harnak a hrial balmi Pathian a si lo caah hin a rian ṭuantu kan si caah harnak hi kan hrial ve lo awk a si. Kan ton ding a si ti kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Zei ruangah cu harnak a hrial bal lomi Pathian pe kan chungah um cu. Cu harnak a hrial bal lomi Pathian pe kan chung um cu dawtmi hna Pathian fale hna cu mu kan chung ummi hi vawlei chung vawlei minung sin i ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh ti kha Johan cakuat pakhatnak dal li cang li nak a kan chimh. Van kau hmanh u Johan cakuat pakhatnak dal li cang li. Johan cakuat pakhatnak dal li cang li sihmanhsehlaw ka fale hna nannih cu Pathian ta nan si i nal profet kha nan tei cang hna zeicahtiah nan chung i a ummi thlarau kha vawlei mi a simi hna chung i a ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh ti ka nolh ṭhan lai mu. Johan cakuat pakhatnak dal li cang linak sihmanhsehlaw ka fale hna nannih cu Pathian ta nan si i nal profet kha nan tei cang hna zeicahtiah nan chung i a ummi thlarau kha a ti vawlei mi a simi hna chung i a ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh ti a ṭhawng deuh tiah ti. Vawlei i a ummi hna vawlei mi a simi hna chung i a ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh tiah ti. Cucaah cun Pathian fa a simi hna cu Pathian thlarau hi kan chungah um caah hin dawtmi hna harnak hi kan ton khawh tiah tuzing ah hin ka tinak hi si. Na chung i a ummi thlarau cu vawlei i a ummi vawlei mi a simi hna chung i ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh tiah ti. Kannih cu Pathian ta kan si tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna Pathian cu harnak a hrial balmi a si lo caah khan nang zong Pathian ta na si ve caah khan na chung i ummi cu vawlei mi chung ummi thlarau na a ṭhawn deuh caah khan na ton khawh ko, na tuar khawh ko, na tei khawh ko. Cucaah cun harnak kha hrial hlah, tong ko ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah Filipi dal li 13 ka van rel ta hmanh usih. Filipi. Filipi dal li cang 13 ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in ti thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah ti mu. Hi ka hin ti Paul nih zeitindah a ti ti si ahcun Khrih thawng in thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti. Zeizong vialte kha Khrih thawng in ka tuah khawh hna tiah ti. Cang 12nak zawn te kha van rel chap rih ka duh. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan poah ah ka paw a khim ah siseh, ka raw a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang tiah ti. Hi kan Paul nih ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah tikah hi mu ka duhmi paoh ka tuah khawh ko ti lo hi aw. Ka duhmi paoh ka tuah khawh ko ti lo hi mu. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in a ti thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah ti. Ka duhmi paoh kha ka tuah khawh ko hna tiah a tinak si lo. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in thil zeipaoh a ti ka duhmi paoh a ti lo. Ka duhmi paoh ti lo thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah ti. Cun a cung tiah khan zeidah a chim duhnak cu a si timi cu caang 12nak te kha si. Mu Paul nih Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah a timi hi zeidah a chim duhmi a si ti si cun caang 12nak te hi si. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Chim duhmi cu ka phaisa bawm ah tangka a um zong kha zeidah a lawh ti ka hngalh i a um lo zong ah khan um dan ka thiam ṭhiamṭhiam ti kha si. Cu hnu ah cun khuazei ka hmanh ah siseh, zeitik caan poah siseh, ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh ti lungsi tein, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang tiah ti. Paul nih a chim duhmi cu ka cabuai ah rawl a um ah siseh, rawl a um lo ah siseh, ka tangka bawm ah tangka um ah siseh, tangka a um lo zong ah siseh tiah ti mu. Zeizong vialte hi zeidah a law ti kha ka hngalh tiah ti mu. Zeidah a law ti kha ka hngalh tiah ti. Hi ka zawn tiah hin Paul nih cun zeizong vialte tonzia a thiam dih. Mu. Harnak zong kha tonzia a thiam i lawmh zong kha tonzia a thiam. Ninain Pathian fa simi hna nih cun kan tonmi vialte hi tondan thiam a biapi tuk. Mu. Kan tonmi vialte hi tondan thiam kha a biapi tuk. Mu. Zeidah na ton timi kha biahalnak si lo. Bawipa nih cun a duhmi paoh an tonter ko lai. Mu kan tonmi cu kan thim kho bak lo. Nain kan tonmi kha zeitindah kan ton lai timi cu kanmah bak nih kan thim khawhmi cu si. Ni nain ahohmanh nih kan tonmi kan i thim kho lo cu. Ahohmanh nih zawt kan duh lo cu kan zaw ko cu mu. Ahohmanh nih harnak ton kan duh lo nain kan tong ko cu mu. Ahohmanh nih sungh zatlak hi kan duh lo nain a caan ah cu business kan tuahnak zongah mu chawlehnak kan tuahnak zongah sungh zatlaknak kan ton ko cu kan duh lo cu nain kan ton ko cu. Cucaah cun na tonmi hi na thim kho bak lo. Mah nih cun na tonmi cu na thim kho bak lo ti kha a langhter ko. Asinain na thim khawhmi um cu cu zeidah a si? Na ton dan tu kha si. Paul nih cun ka thiam a ti, ton dan ka thiam a ti. Rum kha zeidah a lawh ti kha, sifah zeidah a lawh ti kha ton ka thiam ti. Tam tuk ngeih le tlawm tuk ngeih zong kha ton ka thiam tiah a ti. E cucaah cun zeidah kan ton timi cu kan thim kho lo nain kan tonmi tu kha zeitindah kan ton dan a si timi cu thim khawh a si. Ton dan thiam kha a biapi tuk hringhran ti kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu harnak ton dingah timhcia tein um hna usih, buaibainak kha hrial hna hlah usih. Pathian nih amah a dawmi hna caah le amah nih ai timhmi nih a kawhmi hna caah cu mu zeizong vialte hi a ṭha lei ah a merpiak ko hna ti kha kan hngal tiah Rom dal riat cang 20 le cang riat ah a ti. Ka rel lai Rom dal riat cang 20 le cang riat. Rom dal riat cang 20 le cang riat. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngal. Pathian nih hin a ti, amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun ti zeizong vialte hi an tonmi kha a ṭha lomi hmanh hei si ko sehlaw an tonmi vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngal tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna Pathian a dawmi kan si ko ahcun mu Pathian a dawmi kan si ko ahcun mu cun le Pathian nih amah nih ai timhmi ning in a kawhmi kan si ko ahcun kan tonmi a ṭha lomi a lomi hmanh khi Bawipa nih cu kanmah caah khin a ṭhatnak lei in a kan merpiak khawh ko ti kha kan hngal tiah ti. Cucaah cun harnak hi hrial hlah tong ko nangmah ca ṭhatnak a si ti kha ka chim duhmi cu si. Hneksaknak zong hi hrial hlah zamtak hlah tong ko na zumhnak ṭhennak ding caah khin an rak herhmi an si ee nangmah ca ṭhatnak lawng te an si. Kan harnak te hna le hneksaknak kan tonmi te hna hi kanmah ca ṭhatnak lawng te an si dih. Cucaah cun hrial hna hlah zamtak hna hlah tong ko hna. Pathian nih cun a ṭhatnak lei in an merpiak ko lai ti kha kan hngal tiah a ti. Cucaah cun zoh hmanh u law dawtmi hna Bible chung zong ah ti zumhnak kan pa le Abraham te hna kha mu Pathian nih a hneksak bak ko hna cu mu. Pathian nih Abraham cu a hneksak i a ti bak ko. Pathian nih Abraham cu a hneksak i Abraham tiah a ti i Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a ti i na fapa ngeihchun na dawtmi Isak hi lak law Moriah mu ram ah kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai ti bak ko cu mu. Kha zeitluk in dah Abraham caah khin kha thil kha a va ol hnga lo tuak hmanh u law mu. Sinain a taktak la ngaingai tiah cun cu chung in cun mu Bawipa nih khan Abraham cu mah ah khan zei bia dah a chim timi kha a mak tuk. Pathian nih Abraham kha a hneksak i cu a hneksaknak chung in cun Bawipa nih thazaang peknak bia le mu thazaang peknak bia a chimmi kha ka van zoh ta hmanh hna lai mu. Genesis dal 20 le dal hnih. Thazaang peknak bia le ralṭhatnak bia a chimmi kha Genesis dal 20 le dal hnih kha Caang 15nak Bawipa vancungmi nih Abraham cu vancung a voi hnihnak a run kawh ṭhan i keimah nih keimah min hrimhrim biakamnak ka ser lai. Hihi Bawipa chimmi a si. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi kha pek sin loin na ka um lo caah thluachuah tampi kan pek lai. Van i arfi zat le rili kam i thetse zat khin tefa kan pek lai. Na tefa hna nih cu an ral kha an tei hna lai. Cun vawleicung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantuk thluachuah kan pe ve ti an ka nawl lai. Hi vialte cu nangmah nih ka nawl na ngaih caah a si tiah a ti. Pathian nih khan Abraham cu mu ka nawl a ngai tak maw ngai tak lo timi kha hngalh a duh caah khan a hneksak. Hi ka hin a hneksak. Cu tikah cun zoh u law A hneksak dih cikcek hnu ah khan Bawipa nih zei bia dah Abraham sinah a chim? Fapa pakhat lawngte na ngeihmi kha pek sian loin na kum lo caah thluachuah tampi kan pek lai tiah a ti. A van peh rihmi cu vawleicung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantukin thluachuah kan pe ve tiah an ka ti lai. Hi bia Bawipa nih Abraham sin i a chimmi cu a hneksak hlan ah si lo, a hneksak dih hnu ah a si. Kan zumhnak a ṭhen khawh nakhnga ding ahcun hneksak hrimhrim kan hau. Job zong kha Bawipa nih harnak phunphun in a hneksak i a donghnak ahcun thluachuah let hnih bak in Bawipa nih mu a rak sunghmi let hnih tu in khan Bawipa nih a pek ṭhan ti kha kan hmuh ṭhiamṭhiam. Cucaah harnak na tonmi vialte hi taktak le ngaingai ti ahcun tong ko, hrial hlah, zamtak hlah, nangmah na thlarau ṭhennak caah a si. Hneksaknak na tonmi zong kha ton duh loin um hlah, tong ko, tong ko. Na zumhnak ṭhennak caah a si ti kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. A taktak le a ngaingai tiah cun mu kan tonmi thil hna cu hi Khrihfa kan lamthluan ah hin a rak her tukmi an si. Harnak hna mu buaibainak te hna zong hi hneksaknak te hna zong hi ti an rak herh tuk ve cu. Ka philh khawh lomi cu voi hika hin kan nu pakhat hi rawl cam ah rak ra i mah ahcun a rak timi cu ah kei cu aw a ti aw ti harnak te hna hi non ka hei ti ko cu ah a hei ti ko harnak te hna hi non ka hei ti ko cu vei aw lai lai lei hmanh zongah pei vei kan dum le kan vei cu kan ṭam le kan kawpi le kan bailep te na caṭhang se kan ti cu he te a hram cu kan cawh vot le non cu he te kan toih cu a thei ṭha cu ṭhang se kan ti le aw mah bantuk cun ti Pathian fale hna zong hi harnak te hna cu non bantuk si lo aw hong kan toih thluahmah ko hna seh. Ani kha nunnak a kan nuhmei te se ve le harnak te kha a tonmi thil kha ei chap lengmang ve ka ti lai cu. A van chim le mah cun a donghnak hei timi cu ah non si ko hei kan toi lengmang ko hna seh. Mu kanmah ṭhennak ca lawng te an si ko ti ti a ton dan te kha a thiam tuk. Mu a ton dan te kha a thiam tuk. Hi tuzing zong ahin ti thazaang pek kan duh mi hna cu mu hawi he ai lo lomi si na duh ahcun thlarau lei ah a puitlingmi si na duh ahcun dawtmi hna harnak na hrial zeitik hmanh na puitling kho la lo. Hneksaknak ton hi na duh bak lo ahcun thlarau lei a puitlingmi cu na si kho bak la lo. Mah cah cun tong ko hrial hrimhrim ti hlah ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna cu si. Zei ruang ah dah harnak cu kan ṭih lai? Kan chim hna la mu harnak hi na hrial ahcun ai hrial kho taktak lo le khi vai a hnu ah khan na ton ṭhiamṭhiam ko la le ni har tu kha na thawn ti nak kha si ko mah ca khan ti na vai na ton Bawipa nih na hmai ka an tonter mi kha khi hrial hlah zam tak hlah na zam tak zong ah khan an kal tak la lo harnak nih an kal tak la lo le an rat hnawh ṭhiamṭhiam lai cah khan tong tong tuan ko ti kha keimah cu mu thazaang pek kan duh mi hna cu hrial hlah na hrial zongah khan hrial a ngah lomi si cak na ton ko la. Tahchunhnak ah khin ka van lang hmanh lai mu. Atu khi sianginn ka kai cu ti siang ka kai lo vai duh zong duh lo zongah lak dingmi um ka class ah khin ka rel le ka lak duh lomi te um. Zei ruang te mi ka te kho bak la lo, a har tuk mi cu ka la la lo ka ti le ka thawn lengmang hi cu um ko rih seh, um ko rih seh. Atu hi ka duh zong duh lo zong la khau maka kha cu an require bak mi si mu. Ka cawn hrimhrim hau maka subject kha hrial a ngah bak lo mi si. Vai kum khat ka hrial cang, Nain ai hrial kho lo. Atu kum hi cu ka duh zong duh lo zong ka ton hau cang, ka cawn hau cang. Kei chim duhmi cu ka hrial khawh lai ti ka ruah nain ma ka hrial ngah lo. Mu hihi cu na cawn hrimhrim la timi ah khin subject ah an ṭhehmi si caah khan le ka lungchung tein nizan cu khoi ka a har cemmi ka rak tong hmasa ning a har cemmi ka rak cawng hmasa cem ning a ṭha tuk hnga a olmi kai tim kai tim kai tim a donghnak ah a har cemmi pei tang ko i ka ti le keimah le keimah kha mu ka lungchung in ka hei ruahmi kha si ka chim duhmi cu harnak cu na nunnak lamthluan ah hin Bawipa nih a telhmi hrimhrim si. A telhmi hrimhrim si caah khan na hrial kho lo. Atu na hrial zongah hmailei ra la, hmailei na hrial zong a ra hrimhrim lai. Mah ca cun tong ko ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Pahnihnak ah hika hin kan naupa pakhat hi a rak ra bal. Indiana in San Antonio lei ah suhsi a tuah i hika hin a rak ra. A rak ra i case a nei. Case a nei i case a neihmi kha Indiana ah khan zeitindah a si ka hei theih tawk ah cun mu an innpa ah khan kum tling lo mi nu te um i makha a va deh dai sual mi si zeidak si makha a report mah nu nih khan a report tikah khan a case kha a sang tuk nain thongtla kha ṭih tuk mu an ka kuat la ti phang tuk president hna a van i thlen tikah khan ki an ka kuat ko lam hi cu deport an ka tuah ko la a ti i a ṭih tuk i he tiah palik kha a zam tak hna ki Indiana in Midland ah a zam Midland in ki Texas ah a rak zam tik khin an ka kawl ti a theih ruangah khan hmunkhat hnu hmunkhat in a zam le nai kha cu a hmanthlak bak kha an tar palik nih khan mi pa hi nan hmuhnak poah ah rak thawng rak kan thanh u timi information anmah chawnhnak vialte kha an ṭial dih le a tar bak in an tar cang mah kha a hmuh tikah khan a timi cu kei ap a hau ko cang la ti palik sin han ka vai ap lo hau ko cang la ka ba tuk cang ti ki ka zamnak ah khan ka hrialnak ah khan ka ba tuk cang le vai ap lo ṭha cang ko la ti ka chim duhmi cu ka timi cu tuan te hmanh khan rak i ap lo ka ti an i tlaih le cang ka tlaih ding in mu rak ra an ti pengmi si cu mu khawt kai an fial peng rak kai duh lo cu aw rak i ap tiah mu an i ti lio hmanh ah khan nei ap ding si cang e atu zoh hmanh kum hnih a luan cang cu mu ka na case hmanh ka rak sang chin chin cang la na zam tak na zam tak lengmang hna ca hin ka ti e zam tak khawh si hlei lo zam tak khawh si hlei lo cucaah cun harnak kha tong ko hna sih mu na zam tak kho hlei la lo ti kha amah kha cuti tahchunnak ka van lakmi si mu mah bantuk kha na ton ka tinak si lo mu kan nunnak lamthluan ah hin Bawipa nih hin harnak ton hi a kan onh ve hrimhrim i harnak zong hi mu a chiah ve hrimhrim mah ca cun vawlei nih harnak an pek hna lai ti bak mi kha si hrial hlah u tong u ti zei ruangah vawlei ka tei cang tiah a ti caah khan dawtmi hna harnak kha hrial hna hlah u si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun Bawipa cu kan ceunak le kan khamhnak a si. Zeidah kan ṭih lai? Amah cu kan nunnak thazaang pei si cu. Cucaah cun zeicahdah harnak cu kan hrial lai? A rat tikah khan tong ko hna usih. Atu ah khin dirhmun a sangmi pawl khi mu atu ah thlarau lei zong ah khin ti kan pa le kan nu le pawl khi bia va hal hna hmanh u. Khi dirhmun an phak hlan ah khin ti zeidah an tonmi si ti khi va hal hmanh u. Harnak tampi dawkaw an ton. Tahchunhnak ah khin pastor nun ah khi bia kan i ruah tawn ah khin ti a luan ciami ca nih a rak tonmi tete khi a rak har tuk ve. Tahchunhnak ah fa a rak nei cu mu, a fa te handicap si cu mu, mi tlamtling lo hei ti ko usih mu. Mi khi khi si le dawkaw mah thlacamnak tlang i a rak rami hna nih khan ziah nangmah mah tluk thlacammi nih hin na fa hi thla na campiak lo maw, ziah a dam lo hei ti bantuk mu. A fa hmanh a dam lomi cu zeitindah thla a kan campiak cun kan dam la hei ti bantuk tete khi tampi ka rak ton a ka ti cu mu. A chim bal lo. Tukum ah kan bia kan i ruah lan a kan chimhmi si. Pathian rian ka rak ṭuannak hi ne ki ningzahnak tete mu, nehsawhnak tete zong khi tampi ka rak ton dawkaw. Ya a fa hi thla campiak lo maw, ziah a fa hmanh mu a damter lo. Zumhnak a neih ko ahcun ziah fa hi thla a campiak in ziah a dam lo ti te hna khi he tiah an rak ka ti ti cu mu. hi dirhmun a rak phak hlan ah hin tampi harnak kha a rak ton ve ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Nian minung tampi atu ah hei chim ko ning law ka pa Dr. Van Rong te hna khi keimah nih ka theih tiang sarih ka theih tiang ah khin Mizoram ah khin crusade an rak sawm hna i mah ah cun tette an rak khan i Philippine ah siang kan rak kai i an ti. Tangka fang khat hmanh kan nei lo i kan nu he bawngbi chung hnawh pakhat ve lawng kan rak nei i a ti. Bawngbi chung hnawh kha kan rak suk i ti kan rak phoh i a ro hnu ah khan kan i hruk ṭhan timi te hna kha tette an rak kha nih an rak celh lo a ngaitu nih khan mu an rak celh bak lo le bawngbi chung hnawh hmanh kha pahnih an rak nei lo mah lio khan pakhat te an rak nei i kha pakhat te kha kan suk i kan pho i a lum a ro bak in khin kan rak i hruk ṭhan timi zong kha ti tette an khan tahchunnak ah Thantlang ah khin si ko cu ka pa Vanrong zong kha ti rawl a rak ul tuk te khan a bawngbi tai kha a rak long tuk te khan tai sawmh cawknak rak ngei lo le lai lei cu zun hri um khi aw zun hri hna khin ti tai sawmh kha a rak i zun hri te kha a tuah le zun hri hna ti kai i chim duhmi cu ni hna hin khi thlarau lei ah mu aw kan rak timi minung khi harnak tampi an rak ton dakaw Nain an rak hrial lo, an rak zamtak lo. Ah, hihi hin cun a ngah lo. Bawipa rian ka ṭuanmi kei ngol la. Mu Bible siang ka kaimi hi kei ngol la tiah an rak ti bak lo. An rak ton bak ko timi kha ka chim duhmi cu si. Minung tampi cu harnak hmete kan van tonmi ruang khin kei ngol la, kei ngol la, kei ngol la kan ti lengmang ko. Mu Bawipa rian kan ṭuannak zong harnak hmete ruang ah za seh kei ngol la ka ti kan phun kan zai cu mu. Nain mah harnak hna kha a taktak cu kanmah ṭhatnak lawng te an rak si. Atu zong ah hin hika thlacamnak tlang kan rak phak ka te hin hei vai khi miphun dang he rian kan van ṭuan ṭi tikah khin te misunderstanding khi um lengmang mu khi i theihthiam lo ka ti la cu holh i khah lo ruang i i theihthiam lo mi te khi si kan ni cu zeidang cu si tuk lo holh kan i theih khawh lo mi nih khin an chim duhmi le kan chim duhmi khi kan i ti kho bak lo. Atu hi cu kan i theithiam deuh tuk cang. A hlan ahcun an chim duhmi le kan chim duhmi kan i theihthiam lo tikah a har kan ti tuk mu a har kan ti tuk tikhin ai hika hi cu um cang ko seh mu tiin khin kanmah thinlung ah khin zamtak duhnak khi a rak ra lengmang ko cu. Asinain tein khin ti a mak tuk Bawipa nih khin ṭhawnnak a kan pek i kan van lungdongh tuk lio caan te ah khin amah Pathian lila nih khin thazaang thar ṭhawnnak thar khi a kan pek le mikhi nih khin a kan dirter ṭhan peng i nin ni tiang hi hi ka hmun ah kan dir khawhnak zong hi a si timi te kha van chim ka duhmi cu si. Nan ka rak ruahmi cu ti aw rak zaam tak ning law ka ti mu rak zaam tak ning law ka nun hi a ṭhang bak la lo a ṭhang bak la lo hi harnak hi rak zaam tak ning law ka zumhnak zong ṭhang bak la lo ka thlarau nun zong a ṭhang bak la lo atu cu keimah nih kai theih cu 2020 hi ka i Bawipa rian ṭuan ka thok le atu 25 kar lak ah hin mu ka nun le ka lungput le zeitluk dah in khawhnak tuar khawhnak zei dirhmun dah ka phak timi kha keimah te nih kai hngalh la aw ka rak zamtak ding hi ta mah harnak hneksaknak hi ka rak hrial ding hi te ka rak kaltak ding hi te ya ka ca pe an rak ṭhat tuk hi timi khi atu lei sang tu ah hin duhsa duhsa te khin Bawipa nih fiannak kha a ka pek thluahmah. Cucaah cun dawtmi hna nang zong harnak kha tong ko zamtak hrimhrim hlah ti kha Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si mu ata ta cun mu minung pakhat sinin zuamcawhnak kan tonmi te hna zong khi an ṭha ko cu. Nina Pathian fale tampi cu mu na nunnak ah mu mingan si na duh ahcun zuamcawhnak te hna nehsawhnak te hna mu na ton tikah khan hrial lo kha a biapi tuk. Na minung tampi cu mingan si kan duh bak mu Pathian nih khuaruahhar in hong ka hmang seh ti kan duh bak. Asinatein ningcang lo sual phawt te hna kha na duh maw? Ningcang lo sual phawtnak te hna na ton tikah khan mu na hrial la maw, na zamtak la maw? Mu mi nih na si lo ning in na thang an i chiat tikah khan na zamtak la maw? Na mi ngan na si duh ahcun mah bantuk na tonmi kha na hrial lo bak a hau. Atu bak ah hin ka nunnak ah hin ti e mah ka rak tonmi vialte kha an rak ṭha tuk hi te ka timi pakhat kan chim rih hna lai mu. Mah ka ton ka te cu ka celh lo ka celh lo nain a hnu ah cun oh ziah Jesuh Khrih zultu ka si ruang pei mah bantuk ka tonmi si timi hi kai fiang. Cucu zeidah a si ti cun Allah cu Pathian nih khin a kan hman ning khi aho hmanh ai lo cio lo ti ko si mu Pathian rian ṭuantu cio cio zong. A hlan ahcun tahchunhnak ah crusade ka rak tuah crusade ka van i lim khin thlacamnak chungah kan lut. Thlacamnak chungah kan lut i mu thla kan campiak hna tikah khin an luak hei ti ko usih an luak an tlu an view an au ti khan an um. Mah kha khi mah bantuk a hmumi sin in khan khi zei kan ti la dohnak ka tong mu eh khi khi cu thiang thlarau rianṭuannak hna cu si bal la lo cu khuachia dah si lo ah hei ti bantuk mu khuachia nih dah a hman lo ah mah bantuk te hna khi cu ai cu cu ei hei i don i eh hei ti te hna cu eh mu lih le hrokhrol dawh an tuah ko cu ti bantuk te hna khi he tiah dohnak hi ka rak ton le minung hi ti bia hi ai thup kho lo kan chim cangmi bia hi cu a thli te kan chimmi hmanh khi leng ah aupi mi lo ko a theimi nih khan an sia kan herh chuah le a van kan chuah ani ni dawh an ti cu ani ni dawh an ti cu ti bak kha si ko ka van theih ah hin cu mu keimah le keimah zong lung awṭawmnak te hna khi neih ka nei deng tiang ai atui khuachia nih mah ka man tak ti deng khi mu lung awṭawmnak te hna khi a rak ra deng oh nan hi bantuk hi ka van thla ka van cam te khan te Bawipa nih na sinah um ko zeidah na ṭih zeidah na ṭih zeidah na thinphan na sinah um ko na sin i ummi hi keimah ka si timi hi Bawipa nih mah bantuk caan ah hin bia a ka ruah peng mu khi bantuk lio caan te ah khin Bawipa nih thazaang a ka pek peng le mah in khan khi ka thachiatnak vialte zong a kan thathawnnak a ka pek ṭhan hei ti ko ning mu kha bantuk tete zong ka ton mu ah khi dawtmi na nan thei lo le se Bawipa rian kan ṭuannak tete ah khin ti khi kan tonmi tete thil khi a um ve ka ti lai cu mu ziat tahchunnak ah kan unu pakhatnak ka Pathian nih thlacammi nu ah ka ser lai a ti cu mu zu a dimi ngol seh thlacammi nu a ka ser lai a ti cu mu ka Asinatein a ngol duh ve lo. Zu a ding le thi le mah te na kha zia thla a cam piak lo khan nang cu Pathian nih thlacam mi nu ah kan salai ti a ti ne lo maw zia khoi ne khoi ne hei ti bantuk te na kha mu khi khi zei kan ti la thangchiatnak le nehsawhnak zomhtaihnak tete kha ka ton ko cu ya kha kha cu ya Bible kam hlun hmanh ah pei ti ko cu mu Bawipa nih kan mi pakhat cu mah bantuk na si te lai tiah a ti ko lai nain amah nih a zulh lo le a tuah lo cu a ngah hlei lo cu Mu dawtmi hna Bawipa nih bia an kamh zong ah mu na si te lai in ti zong nangmah nih na zulh lo nawl na ngeih lo a tling bak la lo kan chim atu an Pathian nih ah hmai le khuaruahhar an hman la ti in ti hmanh seh law Bible zong na rel duh bak lo thlacam zong na huam bak an hmang nai sai lai lo si ve ko lo maw kanmah lei ah dawh a mu ṭi ve cu a um ve cu mah te hna kha kha bantuk te hna kan ti chimtu zong cu kan nei ṭhan hei ti ko ning mu mah bantuk te hna ka van ton bak hin ka ngeih hi a chia tuk ziah hme khi amah nih khan a duh ve lo ah cu a ngah lo cu aw a rak duh selaw Bawipa nih cu a siter khawh bakmi si ko a siter fawn ko lai mu nan a duh ve lomi cu ziah a thih ne ziah a si ne lo hei ti bantuk mu mah bantuk tete hna zong kha khi Bawipa rian ka ṭuannak ah hin ka ton timi kha chim ka duhmi cu si nan kha kha ka rak ton lio a har maw ti cun ti a har bak mi zong hi thla ka som piak ti ma la lo ti tiang hi ka thinlung an rak ra mu mah ka ton lio bak ahcun ti aho mah zong thla hi ka cam piak ti hna la lo Bawipa sin ka hmuhmi zong hi ka chim ti hna la lo hi tluk in lungthin dihlak tein ti thla ka hei cam piak hna i Bawipa sin ka hmuhmi te ka chimmi hna khi dohnak ah an ka hmanmi hi ka chim ti la lo ti ka chim ti la lo ti tiang khin te khi ngaihchiatnak te khi ka rak nei ka ti lai cu ti sinain dawtmi hna kha vialte ka rak tonmi zong kha ti an rak ṭha tuk atu ah hin an ṭha tuk an ṭha tuk ka chim thiam lo an rak ṭha tuk ka thlarau ṭhannak bak rak si oh hitin pei mi nih an ka zoh hi mah ca cun ka tluk ngah lo mu ka tluk ah eh kan ti ṭheo lo maw kan ti ṭheo lo maw an ka ti lai ca hin a si kho bak lo cu ca si hinak thuk deuh in thla ka cam hau hinak in Bible zong ka rel deuh hau hinak Pathian hmai ah ka kun deuh hau timi tu in khan thazaang kha ka van la ṭhan timi te kha chim ka duhmi cu si cucaah cun dawtmi hna ne na hin te Bawipa Jesuh zultu kan si ahcun Khrih ralkap kan si ko ahcun ralkap ṭha kan si ko ahcun kha bantuk ton ding kha cu ready in um ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hika thlacamnak tlang zong a si ko cu mu. Minung tampi cu tlang ah an ra, rawh ulh in thla an cam mu. Tlang ah an ra, rawh ulh in thla an cam sinain hneksaknak an van ton tikah khan hneksaknak an tong huam ti lo. Mu an hrial. Cu tikah cu an nun kha a ṭhang kho ti lo. Atu zong rawl nan ulh thla nan cam dawtmi hna hneksaknak a ra hrimhrim la philh te hlah. Mah rawl na ulh thla na cam bak in hin hneksaknak a ra hi tlang hmanh in a ra lai hi mu tukforhnak zong a ra hrimhrim lai. Mah bantuk ah khan hrial bak hlah u mu. Teitu kha i zuam ko hna usih, zaam tak hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Ka tahchunhnak ka van chim lai mu. Hi ka hin Korea kan nau nu pakhat hawi a lo deuh lo mi te mental le dam lo mi te ka rak ra cu mu. Ai thaw riangmang le akrum an ti le hodak ni si no ah long ti le no ah long kai ti. Hi ka hi no ah long a um mi inn khan ah khin mah Korea kan nau nu te cu dei ma dei lo ah va kal ko ni hi ti kutka te cu nan hrenh rua lo te atu nan hrenh le hrenh lo ka thei lo nanmah ihnak lei si lo khin hiti van luhnak innka te khi cu a rak i hrenh lo i kan naunu cu a va kal dei ma dei lo bak ah khin ek inn kua chungah khan ek lo khan a leng bak ah khan a ek tuang ah khan ek inn kua chung ek lo khan tuang bak ah ek le a kal a kal diam a ek khat bak khan chiah ta mah khan rawl thlacam mi cu an van tho le kan mai kan i phiah la kan ha kan i ṭeih la an van ti la pakhat nu um a ti la a kal tak pakhat um a ti la a kal tak le pakhat lawng lawng nih khan e Bawipa nih a ka tonter mi pe si hi a ti le lunglawm ten ek kha a ruh dih a thianh dih kha A dang nih cun an tong duh lo. An tuah duh bak lo. Na pakhat te tu nih khan cun hihi thil hi Bawipa nih a ka chiahpiakmi si keimah ton dingah a ti i a kut in a ru le a thianh dih. Kei chim duhmi cu te thla kan cam ka hin mu hneksaknak cu a ra hrimhrim lai. Hrial bak hlah tong. Kha chung khan Pathian nih thluachuah pek an duh. Ka van ruh bak khan Bawipa aw ka theih ti cu. Bawipa nih a ka chawnh ti cu. Kei ka ca cu maka thluachuah bak si ti ko cu. Cucaah cun tuzing ah an thazaang pek kan duhmi hna cu harnak hrial hna hlah usih. Tong ko. Bawipa nih kha chung in khan thluachuah pek an duh ti zong kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Ka Mirang zong nih an ti ko khi dawtmi hna no phing zei an ti no gain a thiam tuk e ka nau han lei sung i ka dawtmi hna ral dohnak um lo cun teinak um lo cu cucaah cun Khrih ralkap ṭha bantukin ral ka hrial hna hlah usih harnak ka hrial hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si tong ko hna usih kha zoh hmanh u law mi nih hlawtmi si kan ṭih tuk cu mu mi nih a kan hlawt dik zong kan ṭih tuk asinain ti mi nih an i hlawt dingmi zong hi ṭih fawn hlah ti thazaang pe kan duh tu zing ahcun a taktak cu mu mi nih an kan hlawt tikah khin dawkaw Pathian nih khin lamhruai hram khi a kan thok cu mi sin in hlawtnak kan ton le cangka bak khin Pathian nih khin dawkaw lamhruai a kan thok colh cu. Tahchunhnak ah Joseph kha mu a unau sin hlawtnak a tong cu ti a u le vialte nih Joseph kha an hlawt dih mu an hlawt tikah khan Pathian nih lam a hmuhsak ko cu. Tuak hmanh u law Joseph nih a tonmi bantuk ah tuzing ah cu ahohmanh a tongmi kan um rih lai ka zum lo. Harnak kha pakhat hnu pakhat in a ton. Mu a u le sin bak in hlawtnak a ton. A u le sin in hlawtnak a van ton tikah khan zeidah um ti si cun Pathian lam hmuhsaknak kha mu a cungah khan a rak ra colh ti kha chim ka duh. Cu bantuk dawtmi hna nen ah hin minung sin in mu hlawtnak na ton zongah mu Na hngalh dingmi cu Bawipa sinin lam hmuhsaknak kha a ra hrimhrim lai, a ra hrimhrim lai. Cucaah cun ṭih hlah, minung sin hlawtnak na ton zong khan ṭih hrimhrim hlah. Pathian nih lam hmuhsak an duh caah a si ko timi kha philh hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mi nih an in hlawt tikah Pathian nih lam hruai hram an thok lai ti kha philh hrimhrim hlah u. Nina minung tampi nih hin te Bawipa nih hin khi khi chiti hong ka toih seh te ko si mu a nuai ting ka ti lai cu te hi hi rak ka pe seh tiah thla kan cam na ten te hremnak cu kan ṭih ngai hoi cu a nuai ting cu kan duh tuk nain te hremnak tu cu kan duh lo hremnak tu cu kan ṭih nain hremnak te hna hi a taktak cu kan thlarau bawmtu an si cu atu cu Pathian fale hi a tampi cu a thluachuah lawnglawng kan duh. Bawipa a thluachuah lawnglawng hi kan duh le a temtuar hi kan duh bak lo. Temtuarnak hrawm hi kan duh bak lo. A thluachuah lawnglawng hi hmuh kan duh. Tahchunhnak ah khi ka ton tawnmi mu ah na thlarau let nih hong ka pe ti bantuk hi. Kan uar deuhmi hna le kanmah nih thlarau lei i hi kan hei zoh chomi ka ti hnga maw ti mah bantuk hi cu na thlarau let nih hong ka pe thluachuah hong ka pe ti bantuk hi kan hmang cu mu ka bia kan hal tuah hna lai a mu a si ne ahcun mah bantuk Bawipa nih a hmanmi lawng kha maw na duh lai a rak tam tuarmi vialte kha teh na duh ve la lo maw? Paul nih cun a temtuarnak kan i hrawm tikah a sunparnak zong kha kan i hrawm ve tiah a ti. Tampi hi Bawipa thluachuah hong ka pe mu thluachuah hong ka pe a nuai ting hong ka pe chiti hong ka thuh kan ti cu mu nain hremnak ton le kan duh lo harnak ton le kan duh lo hneksaknak ton le kan duh lo. Na nunnak ah hin minung sinin thangchiatnak hram ai thok rih lo ahcun na khualtlawnnak hi ai thok rih lo tinak si. Na nunnak ah hin thangchiatnak hram ai thok rih lo ahcun na khualtlawnnak hram ai thok rih lo. Zoh hmanh u law nina hin Pathian mi taktak a simi hna cu dohnak an tong dih. Pathian mi taktak simi hna cu thangchiatnak an tong dih. Mah bantuk na ton rih lo ahcun na nunnak lamthluan hi ai thok rih lo. Cucaah cun a taktak a ngaingai ti ahcun harnak kan tonmi le thangchiatnak kan tonmi hna hi kan nunnak lamthluan ai thok cang caah dawh si cu. Kan hrial dingmi khi si lo i kan zamtak dingmi zong khi si lo. Zeiruang ha dawtmi hna harnak na ton zong Pathian pei na sinah um ko cu. Fahnak na ton zongah Bawipa pei na sinah um ko cu. Cu Pathian he pei na ton ko cu nangmah lawng nih na ton ṭung lo. Kha Isaiah dal 40 le dal thum van kau hmanh u sih. Isaiah dal 40 le dal thum cang hnih in cang thum ka rel lai. Isaiah dal 40 le dal thum cang hnih in cang thum ka rel lai. Ti thuk na tan tikah na sinah ka um lai. Harnak na inmi nih an tei lai lo. Mei alh na tan tikah an kangh lai lo. Harnak na inmi nih an hliam lai lo. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Nangmah an khamhtu Israel Pathian thiang cu ka si. Nangmah luatter ding caah Egypt cu ka hlawt lai i Ethiopia le Siba zong ka hlawt ko hna lai ti. Mu hi ka hin Isaiah dal 40 le dal thum cang hnihnak timi cu ti thuk na tan tikah zeitin ti na sinah ka um lai ati harnak na inmi nih an tei lai lo ti mu harnak na ing lai lo ati bak lo hi mu harnak na in lai ati nain Pathian fa na si cah Pathian na sinah um cah harnak nih a tei lomi Pathian kha nangmah sinah um cah khan harnak nih khan an tei lai lo tiah ti. Cun cun mei alh na tan tikah an kangh lai lo tiah ti. Mei alh na tan tikah an kangh lai lo ti. Zei ruangah Pathian cu mei nih a kangh kho lo cu te. Cu Pathian he na si caah khan mei alh na tan zongah mei alh nih an kangh kho lai lo. Harnak na inmi nih an hliam lai lo tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna harnak ton hi ṭih bak hlah usih ti kha tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna si. A ruang cu harnak na inmi nih an tei lai lo tiah Bawipa nih bia kan kamh ko caah khan harnak nih a tei lomi Pathian kan sinah um caah khan dawtmi na atuan zawtnak na tong maw? Ṭih hlah. Sunghzatlaknak na tong maw? Harnak na tong maw? A phunphun na tong maw? Ṭih hlah. Zei ruangah harnak nih a tei lomi Pathian pei kan sinah um cu. Mei nih a kangh khawh lomi Pathian pei kan sinah um cu. Mu cucaah cun ziadah na ṭih Pathian fa na si lo maw ti kha tuzing ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. A taktak le a ngaingai ti ahcun ahohmanh harnak ton lo in cun an ṭhang kho lo. Hi harnak te hna hneksaknak cu nangmah le keimah Pathian fa kan sinak langhter khawhnak hnga ding caah khin Bawipa nih a kan tonter hrimhrim mi a si ti tu khan cohlang thiam hna usih law harnak na tonmi nih khan a ka tei lai lo Pathian ka sinah um timi kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Pathian fa na si bak ko ahcun a hrin ṭhan bakmi na si ko ahcun dawtmi hna nangmah lawng na si ti lo hme cu. Pathian he na sinah um cu. Cucaah cun me cu Pathian kan sinah um timi kan philh lengmang ruang tuzing zong Bawipa cu ka sinah um Bawipa cu ka sinah um timi phuang usih ka timi kha zeidang si lo cu caan tampi ah cu mu harnak kan ton ti kanmah lawng kan si rua tiah kan ruah mu neksaknak kan ton ti kanmah lawng kan si rua tiah kan ruah. Nangmah lawng na si lo, nangmah lawng na si lo. Mei lak i kan kal tik kanmah lawng kan si rua tiah kan ruah. Dawtmi hna, Shadrach, Meshach, Abednego hna kha mei chungah an paih hna. Bawipa an sin um caah mei nih a kangh hna lo kha an rim hmanh a nam lo. Mu mei rim hmanh an nam lo ti cu a ruang cu mei nih a kangh khawh lomi Pathian pei an sin um cu hallelujah. Cucaah cun dawtmi hna harnak nih a tei khawh lomi Pathian, mei nih a kangh khawh lomi Pathian pei nangmah sinah um cu. Cucaah cun zei ruang dah harnak ton cu na ṭih? Zei ruang dah hneksaknak ton cu na ṭih tong ko ca Bawipa nih an tonpi ko lai cu ti kha Jesuh min in thazaang pek kan duhmi hna cu si ṭih bak hlah tong cang zaam tak bak ti hlah ai ka ṭih tuk ka ṭih tuk tiah zaam tak ti hlah Bawipa nih an tonpi ko nangmah lawng na si lo caan tampi cu kanmah lawng kan si rua tiah kan ruah ruangah khin kan zaam tak lengmang ah keimah lawng in cun hi harnak hi cu ka tuar kho bal la lo mu hi hneksaknak hi cu ka tong kho bal la lo kan ti tikah khin kan rak zaam tak lengmang kan rak hrial lengmang i a ta ta cun nangmah lawng na si lo Pathian na sinah a um ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si tong hna nangmah ṭhatnak ca an si na harnak kha na hrial ahcun ni ṭhalo kha na thawn tinak si ko a ra ṭhiamṭhiam ko lai minung kan nun ah harnak cu ai tel bakmi si caah khan tong ko hna harnak kha ṭih hlah tong ko Jesuh Khrih min tong ko nangmah lawng na si lo na hrin ṭhan ko ahcun zohhmanh harnak hi na ṭih ding si lo cu a ruang cu nangmah lawng nih na tong ti lo cu hrin ṭhan cangmi cu Pathian kan sinah um dawtmi hna Pathian nih an tonpi cuahmah lio a si ko na harnak na nangmah lawng nih na tong lo Pathian nih an tonpi cuahmah liomi na si ko Pathian nih teinak pek lo cun an kal tak bal lai lo Bawipa nih damnak pek ta lo cun an kal tak bal lai lo timi te kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si tuni zongah te hika zongah hin rawl thlacammi te hika ni saupi a kal ding zong nan um ni zeimawzat a kal ding zong nan um mu ṭih hlah Bawipa nih dawh an ulhpi hi nangmah lawng na si lo hi Pathian dawh na sinah um hi mu hrin ṭhanmi cu Pathian dawh kan sinah um ṭih bak hlah rawl ul zong hi ṭih bak hlah Bawipa nih nihin ni tiang an ulhpi le dawh rawl ul lo ulh lomi bak kan i den lo hi aw nan ṭhawn khawh ning hi mu atu han hitin hong kan dirter ṭi hna cu kei ka ul lo nan nih nan ul le aho dah ul ho dah ul lo ti man hi theih khawh si lo mah tluk cun Bawipa nih an umpi hna le nan ṭhawng taktak khi si ka khuaruahhar tuk mu zing hna kha nizan hna kha fung thum bak kan sak i dir bu bak in mu nan sa kho ko nan dir kho ko tu zing zong zing thuan bak in si i an dir ah an cei suah maw ti khi ka ruat nain a ceimi zong nan lo lo mah nih a langhtermi cu ti Pathian hi nan sinah um bak timi ka chim ka duhmi cu si Bawipa nih an umpi hna nan ṭhawng tuk cucaah cun dawtmi hna Bawipa he si ko ahcun zeihmanh ṭih ding um lo rawl zong ṭih ding um lo zeihmanh ṭih ding um lo ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si dawtmi hna kan zumhnak cu a ṭhan khawh nakhnga ding cu hneksak bak a hau ko hneksaknak na tonmi ah khan i lawm Bawipa nih pei ka zumhnak hi ṭhenter a duh caah hin harnak phunphun hmang in a kan hneksakmi si ko hi tiin kan tonmi vialte kha a ton dan thiam ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bible cu chungah te Pathian thinlung a kawltu tiah kan rak timi hna hmanh zong hi harnak hi a phunphun an rak tong ko. David nunnak hi zoh u law harnak a phunphun a tong i a donghnak ah Bible ka kau lai ma hin ka donghter lai mu. Samuel pakhatnak dal 30. Samuel pakhatnak dal 30 caang khat in caang ruk tiang ka rel lai mu. David le a mi hna cu an i thumnak ni ah Ziklak kha an phak tikah Amalek mi nih Neked le Ziklak kha an rak hrenh hna. Ziklak kha an rak tei i mei in an khangh i nu hna le a chung i a ummi vialte a hme a ngan in an rak tlaih dih hna. Pakhat hmanh an that hna lo, sihmanhsehlaw an rak kalpi diam i an rak kal cang. Cun David le a mi hna cu khua kha an rak phak tikah mei in kangh dih a rak si i an nupi le an fapa le an fanu le hna cu an rak tlaih dih hna kha an hmuh. Khi tikah David le a sinah a ummi hna kha fak piin ṭahnak thazaang an ngeih lo tiangin an ṭap. David nupi pahnih Jezreel le Ahinoam le Carmel mi Nabal nupi ro Abigail zong kha an rak tlaih hna. Cun David cu a lungre a thei ngaingai. Zeicahtiah mi vialte kha an fapa hna le an fanu hna kongah khan an ngaih a chiat ngaingai caah mi nih khan amah kha lung in cheh awkah an i ceih lengmang. Sihmanhsehlaw David cu Bawipa a Pathian sinah khan ai hrim ṭhan a ti. Ka te hin ti zoh hmanh law David le a mi hna cu zuamcawhnak an tong cu kai mu harnak nganpi an tong. David le a mi hna cu zuamcawhnak an ton tikah a ti an thazaang ngeih lo tiang in mu ṭahnak thazaang an ngeih lo tiang an ṭap ti mu ṭahnak thazaang ngeih lo tiang an ṭap tiah ti mu ka Nain a tang te kha ka van rel si ahcun sihmanhsehlaw a ti David cu Bawipa a Pathian ah khan ai hrim ṭhan a ti. Sihmanhsehlaw David cu Bawipa a Pathian sinah khan ai hrim ṭhan tiah a ti. Bawipa sinah thazaang ai lak ṭhan ti. Harnak a ton tikah khan cu harnak a ton khawh nakhnga ding caah khan Bawipa sin khan thazaang ai lak ṭhan a ti. Cucaah tuzing ah sawm kan duhmi hna cu na tonmi harnak hi na ton khawh ve nakhnga Bawipa sinah David siangpahrang bantukin thazaang i lak ṭhan lengmang ko hna usih. Pathian nih an pekmi thazaang he cun harnak na ton khawh ko lai ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun harnak kha hrial loin a tong in tong cang hna usih. Zamtak loin a tong in tong cang hna usih ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa sinah thazaang la peng hna usih. Bawipa nih a kan pekmi thazaang he cun harnak hi kan ton khawh hrimhrim ko lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le leingannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen.